2025 Zomi League quarter final dong nasia takin ah man khin hi. Quarter final ciangah zong a muhnop puai tampi om in ah team hoih pawlkhat zong kia in ah ahi zongin ah a hoih pen teng mah hong kahto cih ding hi maw. Hi in ah hong tung ding Monday ni ciangin ah semi final nasia takin ah kimawl ding hi. Tutung pen mipite i hamphatna ah semi final hong kahte pen team lian vive hi in ah a muhnop mahmah ding hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh khatvei ciangin ah hih lama group ciang pawlkhat le hih lama group a ciat pawlkhat ah pen a hoih mahmah hong kahto in hih tengah team ciang mai tak ciangah a hoih khol lo hong kahto in ah, tua dan a semi final puai ahi hangin ah group te puai ah a muhnop zah sangin a muhnop lo zaw puai pawlkhat om hi maw. Ahi zongin ah tukum pen semi final ZCA le Agape, Zion UPC le ZCCM cihte pen hong muhnop mahmah ding hi. Mipi tampi tak dong leng zong kuan zo ding ummawhna ci leng a ummawh a gen ding uh zong haksa sa mahmah kha ding hi maw. Tua hi tak ciangin ah tuni hihte puai ah Agape te i thahatna bang hi a, a thanemna bang hi a, ZCA te i thahatna bang hi a, thanemna cih, ken ka na kankhiat, ka na muhkhiat, ka etna tungtawn a ka muhzia kong gen ding a, hih video na etna tungtawn un ah hong tung ding semi final puai pen en leu cin tampi tak muhnop tuam ding hi cih zong gen nuam ing. Gen ding tampi tak om ahih manin ah ka video zong neucik khat hong sau mai thei maw. Ok. Ahi zongin ah, a en zo dingin ah hong lamen ing ei. Kipan pah ni maw. The KLMP Show Facebook page panin ah hong muak ing ei. Ok, puai masa Agape le ZCA FC. Hi in ah Agape te zong final champion ngah ding a kilamen team khat. ZCA zong tukum a hoih pen team maw, amau i mun ciatciat ah a iante nangawn ah a hoih team hi in ah tuate gel hong kimuhna tungtawn in ah, kong gen masa ding a, a tamzaw a beisa puaite a kimawlnate uh pen 4-3-3 maw, bek ah li, a lai ah thum, a mai ah thum cih dan in ah hong kimawl a tamzaw hi. Hi in ah a masa penpen in ah Agape FC te pen semi final ah, ZEMC tawh hong kimu in ah goal 4 goal 1 tawh hong zo hi. A langkhat ah ZCA te pen quarter final ah ZCCM A tawh hong kimu in ah goal 7 goal 1 tawh hong zo hi maw. Ahi zongin ah ZCA ten pen group ah hi leh amau ciat mahmah maw. ZCCM B le FGCCI tawh ZEM tawh hi in ah, ZEM pen goal 8 goal 1 ah zo maw. Ahi zongin ah a dangte ah hi leh pen, haksa sa veve maw. A group uh ciat ci ni. A langkhat ah Agape FC pen quarter final goal 4 goal 1 tawh ZEMC a zawh uh hangin ah a group te uh pen, haksa lua, amau ding haksa lua om lo maw. Hi in ah tun semi final amaute gel hong kimu to. Hi in goalkeeper en in, en ni ci leng pen, puai cu tong ta chet ka bawl masak pen lai in ah kung pang ding a ka ummawh pen Lithi in ah ahi zongin ah a vai tuamtuam hang tawh Lithi in kung pang thei lo. Hi in ah, Zani Dal in ah kung pang maw. Hi in ah, ummawh sangin ah, lamet zah sangin ah i ci diam ahi kei leh lamet mah a bangin ah i ci diam. Zani Dal pen hong hoih mahmah in ah group ah bang, goal hong khah lo maw. Goal khat zong khah lo in ah. Tua ciangin ah quarter final ah pen ZEMC in ah counter attack panin ah goal khat hong ngah maw. Hi in a langkhat lamah kipa, ZCA kipa gen ni ci leng pen, ZCCM B tawh kimawlna, ZCCM B in zong, chance maw goal kick tampi nei in ah ahi zongin ah a hoih pen in ah a man hong kakuai in ah, tua ciangin ah group ah pen a man goal khat hong khah ci ni maw. Hi in ah quarter final ah amau ding a ZCCM A pen hong baih kik zuzen in ah ahi zongin ah, bekte in ah pass khia in ah, goal i pan man thei lo ahih tak ciang a goal a luluang khah suak maw. A zenzen a khut tawh hi leh pen red card ngah leh hoih lo zaw ding ahih tak ciang a hong goal sak in ah own goal tawh goal khat hong khah ci ni. Hi in goal i le goal i ah pen gen luat ding zong tam lo in ah a nih uh a hoih tawktawk hi maw. Hi in ah a bek ah, hih pen a lunglut hoih mahmah maw. Malaysia sungah player khempeuh lakah, bek a hoih mahmah tuak tegel maw. Hi in ah Agape FC lam panin ah a bek in ah ci leng Piangpiang om ding, tua khit zawh ciangin ah, Kimpi om ding, tua khit zawh ciangin ah Khupkhen om ding, tua mai-ah Zeltuang om ding maw. Hih teng pen, bek muanhuai mahmah. Hih a beisa group te ah bang hangin ah goal i pan goal khat zong khah lo hiam ci leng, siang gen mahmah leng hih a mai-ah om teng li in zong tampi tak sai e maw. Back hoih mahmah i ciang goalie a dingin ah tampi pat a om lo. Tua khit zawh ciangin a langkhat lamah ZCA lamah a back in ah kua teng hiam cih leh day 1 lai in ah Thang Nun Muan hong tung thei lian lo, ahi zongin ah day 2 in ah Thang Nun Muan hong tung ta in ah final ni ciang zong om dingin ah lamen ing ei maw. Hi in ah Thang Nun Muan hong om ding, tua khit zawh ciang Rolawm hong om ding, tua khit zawh ciangin ah Nun Lian hong om ding, tua khit zawh ciang Cowboy hong om ding maw. Hi in back hoih mahmah. Hi in ah back hoih mahmah tuak ci ni, tua bel gen kul nawn lo maw. Tua khit zawh ciangin ah a laizang ah midfielder kimawlte lakah Agape lam panin ah CK Khual hong om ding, tua khit zawh ciang Cuangte hong om ding, tua ciangin ah Thangno, Kimpi nau Thangno hong om ding maw. Tua khit zawh ciangin ah ZCA lam panin ah, wow, midfielder a hoih mahmah hih Chin United khawngah mate, Taine Pine a na tung ngeisa, PK Tuang cihte ahi zongin ah, tua ciangin ah Cungbawi cihte ahi zongin ah, tua ciang Malaysia sungah best player a ngah den pian mate, Hawla hong om ding. Ciang player teng tawm hong gen khol ni ngei maw. Striker ah Agape lam panin ah Nau Khai hong om ding, David Thang hong om ding, tua khit zawh ciang Mun Mang hong om ding maw. Tua khit zawh ciangin ah ZCA lam panin ah Do Suang, Lang Muan Sang, Sangpi, amau teng thong mi ding. Tua khit zawh ciang sub ah zong a hoih tampi om lai maw. Agape ahi zongin ah, ZCA ahi zongin ah, a sub tuaktuak tehkak in ci leng bel ZCA lam a hoih pawlkhat hong om zaw lai. Gentehna in ah, lai-ah Jacob Khai cihte a kipan maw. Hi in tua ciang Pau Kit te pawl khong zong hoih mahmah. Ok, tua hi in ah, hihte puai lian en ni ci leng pen, Agape te a tawm gen masa ni ci leng pen, Mun Mang pen dam lo tu laitak zong siang gen mahmah ni ci leng, zat siavuan ten bang bawlung sui kei le hoih zaw a cihcih laitak ahi zongin ah ukna khat le pawlpi a dingin ah sui nuam ngiat ahihna tawh hong sui teitei ci ni maw. Hi in ah nungkum lamah Zomi Cup lai-a Zozang tawh amah i performance zah, amah i kimawl dan lianin bel hih Zomi League ah bel kimawl theisa nawn keng. Ahi zongin ah pen, a siamte bel bangbang ahi zong siam maw. Hi in ah tua khit zawh ciangin ah Nau Khai in ah group te ah zong ka et tak ciangin ah a haksa lo lo puaite ah zong deih bangin ah goal ngah theisak ing maw. Hi in kipia lai le a hoih ding mahmah ding pawlkhat bang sut ziau in ah goal lo. Tua ciangin ah sut ziau le a hoih ding pawlkhat bang pen kipia in ah bawlung khahsuah cih dan pawlkhat om maw. Hi in ah taisitte deihtakin ah ki khat le khat amau i kizop dan pen deih bangin ah hoihsak ing maw. Hi in taisit ah tua dan David Thang, hoih den maw. David Thang pen hanciam ngiat in yong ngiat maw. Tua pen zong thupi le Agape te a dingin ah a langkhat a lawmte zong thalawpsak in ah tua David Thang a mai om pen tampitak Agape te a dingin ah advantage ci ni maw. Tua khit zawh ciang a laizang ah Cuangte. Hi in Cuangte pen ken bang bel tam tel lian keng in ah a kimawl dangte ahi zongin ah tutung ka muhna confidence zong nei mahmah in ah, kimawl dan zong siam mahmah in ah, bawlung hawm dan zong hoih mahmah maw. Ahi zongin ah fitness lam tawmcik khat kisamsa ing maw. Tua ciangin ah ka zak dan a bat le amah zong dam siang mel lo in ah, a khe tan ngei ci khat tawh maw. Hi in deih bangin bel kimawl thei keng. Ahi zongin ah, bawlung pinia pen nei mahmah i tak ciangin ah nung ZEMC tawh kimawl lai bangah pen amah i a lai pan ah baih takah a suih khong pen lut ziau e maw. Hi in ka cihnopna, hih pa a laizang ah mun awng i piak khak le pen lauhuai hi cih a langkhatte a ding maw. Tua khit zawh ciangin ah back pen tua zahpi in gen kul lo ci ni, hoih mahmah, tuai ni mahmah, Kimpi bang kifit maw, kifit mahmah sa ing. Tua khit zawh ciangin ah, ZCA lam panin ah striker pen ZCCMB tawh a kimawl lai uh in ah great chance mate, goal khup theih ding pawlkhat pen khum lo. ZCA in maw. Ahi zongin ah a den ciangin ah, ZEM tawh a kimuh kikna uh pen goal giat tak khum. Hi in tua khit zawh ciangin ah FGCCI tawh hong kimawl kik uh in ah, goal thum khum. Tua khit zawh ciangin ah quarter final ah ZCCMA tawh kisui in ah goal sagih bang hong khum uh. Hi in taihset pen hong hoih to tektek cih ding hi maw. Hong hoih to tektek, hong kituai ni tektek uh in ah. Tua khit zawh ciang hih taihset teng lian pen sangpi ci leng la Malaysia bawlung lam tawh, sum a mu phial ci ni maw. Hi in sang a kah ngiat, sang in ah zong coach khong a sem hi in ah, amah i career tampi gen ding om nawn kei ci ni. Tua ciang Lang Muan Sangte zongin ah, Do Suangte zongin ah, Kawlgam lam panin ah ni sa ni tawh khangkhiate uh ahih manin ah, puai thum bang hong kimawl khap khit zawh ciangin ah khat le khat a pai ziau kithei in ah hong hoih to tektek cih ding hi maw. Tua khit zawh ciangin ah, ZCA a dingin ah amau i advantage khat mah de, amau i neih thahatna khat pen bang hiam cih leh Langmuansang. Langmuansang pen nidangin ah futsal kimawl lai-in ah zong ken commentator ka sep lai gen khin ing in ah, penalty kuan sungah man bangci gamtat ding cih thei lua. Hi in ah, penalty ngah theih nading chance tampi nei, bawl thei den e maw. Hi in ah, Zomi Cup te zong in ah, Zomi League puai masa kimawl dangte om lecin Langmuansang tungtawn ah penalty kingah tampi tak om maw. Hi in Agape FC a dingin ah tua pen kidop mahmah huai. Le ZCA a dingin ah advantage khat ci ni maw. Tua in ah a lai-ah zong, den a ka cih PK Tuangte zong in ah amau deihtaka kimawl gawp cih dan zong veva ahih loh hangin ah, lawmte koi a bang ding na sawl thei in ah hoih mahmah maw. Tua khit zawh ciangin ah Hawla le Sangpi, a lai-ah Hawla om a, a mai-ah Sangpi om lian pen, hihte unau pen mah de, a kituai dan uh pen midangte a dingin ah tel zaw lo. Amaute nih chemistry, amaute kizopna khat pen mah de, midangte a ding tel hak mahmah in ah, hih pen zong a lai-ah hoih mahmah maw, Taisit tawh kizopna ah Sangpi tawh Hawla. Tua in ah a nungah zong Rolawm om, tua khit zawh Thangnunmuan om. Thangnunmuan bang guna amau a ngah le a kisap le goal a tuan thei den. Hi in ah nungkum MSC a suih lai-in ah zong MSC group panin ang kahtohpih lengleng pen siang gen mahmah ni ci leng Thangnunmuan ahi ve. Hi in ah bek hoih mahmah hi in. Tua dan mah a Malaysia bek hi lo, Singapore pan na leng a, a hoih teng zong a kikaikhawm hi sa mai ciang a maw. Hi in a nung a lai pen kei bang tua kisam cing ka gen ding om vet keng. Hi in ah i et, amau puai i et tak ciangin ah zong hawmthawh luat ding om vet lo. Bawlung puai khawng i et tak ciang ka laisai tua ci zaw le i ci hun tampi tak om maw. Ahi zongin ah hawmthawh huai om khol lo in ah, hoih mahmah. Ahi zongin ah Taisit lamte in ah goal a na suah theih ding bek uh a kisam hi maw. Hi in, hih 2025 Zomi League pen a huampi in ah en ni ci leng pen free kick panin ah a goal, free kick panin ah assist cih dan tam mahmah maw. Hi in ah ZCA lam panin ah zong FGCCI goal a ngah masakna uh ci leng bel free kick maw. Tua khit zawh ciang Agape ten zong free kick tungtawn ma zong goal ngah. Hi in ah free kick pen tampi kidop huai hi, team nih tuak a dingin maw. In bang ci leh Congte cihte pawl khawng zong free kick suih siam mahmah hi ciang a. Tua khit zawh ciangin ah offside pen linesman ten limlap mahmah. Offside kei vaw, sui khin vaw ci a i theih nangawn ci ni maw. Ei zong a khial zong hi ni ang, ahi zongin ah, tua pen offside piak hoih lo hi vaw cih a tam sim tham pen offside kipia ahih manin ah, hih pen zong tampi tak kidop huai maw. In Sangpite pawl bang pen tai hat mahmah uh ahih tak ciang a offside position ah om khol den pian maw. Tua ciang a offside tawh kibang den pian, amau i tai hat ci ni maw. Hin tuate pawl pen overall in a ci leng pen a kidop ding uh leh a langkhatte a dingin a lauhuai leh kidop ding ci ni maw. Hi-in ah hih tegel kuan zo ding hiam ci-in ah direct in hong kidong bang hileh ka lungsim in ka deihsak a tuam, tua ciang ka khuak in ka theih a tuam ci ni. In tua bang teng kong gen khit zo ciangin ah kuan zo ding kuan lel ding cih pen no zong na ngaihsun un la, ken zong tawmcik khat hong gen ning in ah ZCA lam panin ah a thahatna tua teng maw, player hoih kim tawh khit zo, taisit teng hoih to tektek, zawh nop lel dingin ah, zawh theih ding dinmun hi sa ing Agape pen maw, ZCA in. Ahi zongin ah ZCA pen kuan sung panin ah Rolawmte amau le amau kimanage in ah coach om ahi tei sam hangin ah tua zahpi ah coach ten power nei lo in ah, a sunga te i cih dan a coach te tawh kizom a hi zaw maw. Ahi zong a langkhat ah Agape te pen coach palian nei in ah, palian cih pen a beisa, Zomi Cup ah zong Zozangte final a tunpih hi-in ah, tua khit zawh ciangin ah, 2023 in zong Agape mah champion a ngahpih ngei khat hi maw. Hi-in amah i manage na nuai ah Agape pen hoih mahmah. Tua ciang Agape te pen teamwork zong nei mahmah uh. Hi-in amau a tamzaw 2023 lai bang player hoih gawp hi lo napi in ah a teamwork hang uh tawh zong maw. Hi-in tukum zong teamwork nei sa veve ing maw. Hi-in mipite zong pahtawi, siamsiate zong pahtawi ngiat, va tha va pia ngiat maw. Hi-in ah a game play na pen Agape ten nei zaw. Bang hun a mi laih ding, bangci kimawl ding, kua line up ding cihte pen palian in a puak pan hoih tak en a, a manage ahih tak ciang a pen ZCA in player hoih zaw overall in ah ahi hangin ah Agape pen easy takin zo ziau lo ding. Hi-in ah full time bang pen goal a kituansak khak zenzen uh leh a tuanten bel zo mai inteh. Bang cih leh back la hoih tuak ahih ciang a maw. Hi-in ahi zongin ah a tamzaw pen goal kituan lo dingin ah extra time bang ah fitness in thu gen ding in ah, tua tungtawn in ah a kifit lo zawzaw in ah lel ding cih pen lamen ngei maw. Hin Agape le Jessie a ka muhna tua dan hin ci. Ok, Zion UPC le ZCCM hi en ni maw. Hin ZCA le Agape ka gen sangin ah ong tom zaw ding hi, man bek taktak ding maw. Zion UPC na hi leh pen amau group B a om in ah, tua zah pi amau group pen a haksa sa lo ci ni maw. Hin quarter final ah ZCF Kota Damansara tawh kimu in ah, Kota Damansara, ZCF Kota Damansara te zong ummawh sangin ah teamwork ong nei zaw in ong hoih zaw maw. Hin Henry Dar te zong in ah bek a hoih mahmah uh. A kizawh ciangin ah a mai kah Zom Piang bang ka ummawh zah sangin ah na hoih lua in ah goal khat bang ngah ci ni maw. Hin a tamzaw goal ngah theih dan in dinmun tampi om ahi zongin ah quarter final ah penalty Zion UPC in ong ngah tak ciang amau ding thanem lian in tua tawh goal ong ngah zo nawn lo, tua tawh goal 4 goal 1 tawh man ci ni. Zion UPC in kahtohna. Tua khit zawh ciangin ah ZCCMB pen group ah ciat mahmah maw. ZCA tawh kidraw in ah, tua khit zawh ciangin ah FGCCI te amau ong zo kik, tua tawh group pan ong kah in ah, baih taka ci mai ni maw. Group ciang haksa in ah quarter ciang pen amau ding haksa gawp nawn lo. CMF te amau goal 3 goal bem tawh ong zo maw. Ahi zongin ah a mi a hoih zau in ah goal tuan theisak ing. Tua pen a tom in ci ni maw. Hin Lusei in ah tawmcik khat ong gen pak leng, Zion UPC lamah a bek ah Cin Muan, tua khit zawh ciang Boya, tua ciang Khai Khua Vak, tua ciang om ding maw. Ciang a dang pawlkhat om in teh, tua ciang a laizang ah Thangno, Suino ci ciang om ding, tua ciang a mai ah Tuang Khai, Thangno, Suino ding te maw, tua ciang a mai ah Tuang Khai, Sanga ci ciang om ding. Hin hih Zion UPC te pen thupi mahmah ka sakna ah mi la vet lo, amau pawl teng tawh hoih mahmah maw. Malaysia best player teng, World Cup nengneng te zong a kiban teng hi pah maw. Hin ah ahi zongin ah amau i thanemna kiau khat ka muhna pen bang hiam cih leh, a bek, a lai, a mai a hoih zah in a bekte uh hoih lo maw. I hoih lo ka cih ciangin ah amau mun hi lo ci diam, Cin Muan lam pan ahi zong vang zel maw, bawlung pinia zong kisam, tua ciang fitness zong tawm kisam sa hi. Tua khit zawh ciang lang deih, goalkeeper zong lang deih zong nidang zah in ah hoih taktak zo nawn lo maw. In amau zong nasep tawh buai, ahi zong ahi tam thei khang, ahi zongin ah den a ka cih dan a bangbang ahi zong a siamte bel siam den lel maw. Tu-in ah ZCCMB te i min list, ZCCM te i player te en leuleu leng, a nungah Teno ong om ding, tua khit zawh ciangin ah Robert Sang, tua ciang Sian Hau cih teng om ding maw. Tua khit zawh ciangin ah a laizang ah Peter Sian, Lang Ngaih Lian, En Mang, a mai ah Pau Tung Thang, Ma Mang, Pau Ta, Awmpui cih teng om ding in ah. Hin ZCCM te puai teng ka et tak ciangin ah tuni dong ciangin ah line up kician nei nai lo in, line up pen laih kawikawi maw. Hin ahi zongin ah kuakua ong lut zong bel a siam vive, a hoih vive zong hi sam maw. Tua ciang kung panga zong Mang Sian le Thawn No ong om ding maw. Hin hihte nih zong hoih tuak mahmah sa ing. A ni masa ni bang Thawn No ong senpi lo, Mang Sian in pang in ah ZCA ten bang a goal theih lian ding pawlkhat bang pen save khia maw. Hin hoih mahmah tuak uh in ah kuakua in ong pang zong bel i gen bang kei maw. Hin ah hih Lusei in tuaktuak a i et tak ciangin ah ZCCM taihsette a dingin ah Zion UPC te bek pen phauh nuam mahmah ding. A laizang ah ci leng pen Thangno cihte experience nei mahmah maw. Hin a Thangno bang pen Malaysia a kimawl zawh sawt mahmah. Tua khit zawh ciangin khangthak ah Suino, the best of the best ci leng zong a kikhial lo maw. Hin ah hihte in a mai tuk ah en ni ci leng bel ZCCMB hoih zaw, sorry, a mai ZCCMB le Zion UPC te i a nung en ding ci leng pen ZCCMB muanhuai zaw maw. Hin a lai le a lai en ni ci leng pen, kei bang kei muhna lian ah pen gup tom paih tom om lo in ci leng, Zion UPC te i lai pen hoih sia zaw ing maw. Thangno, Suino, Dingte ci dan in maw. Hin tua ciang a mai ah Tuangkhai, Sanga cih teng om ding in ah, tua ciangin ah tua ZCCM te i nungdal ah pen Teno, tua ciangin ah Sangpi maw, Robert Sang, Sian Hau cih teng om ding. Hih Zion UPC te i taihsit ten in ah ZCCMB te i bek pen a phauh ding pen kei bang lam en khol lo maw. Hin ah tua ciangin ah ZCCMB te taihsit Mamang, Pauta, Awmpui, Pau Tungthang cihte a dingin ah Zion UPC te bek pen phauh ding haksa lo ding. Ahi zongin hih tengah a thugen ding penpen, bawlung puai khat a thupi penpen pen midfielder maw, a laizanga te hin. A laizanga ci leuleu ni ci leng Suino, Thangno, Dingte, tuate pen kifit mahmah zong skill hoih mahmah, chemistry ci ni maw, dena dana connection zong hoih mahmah i tak ciangin ah, tuate a dingin ah Peter Sian, Enmang, Langngaih Lian cihte pen hong dem zozo ding. Tua ahih manin hih puai zong haksa mahmah ding um ing maw. Hin ahi zongin ah ZCCM in ah chance tampi nei zaw. Full time ah ZCCM B in ah a zawh ding pen kei bang chance tam zaw sa ing maw. In ah, no zong bangci danin um maw cih comment ah hong gen un la, kei lam panin ah Zomi League semi final dingin ah ka upmawhna, game plan dan ka muh kholh zia tua dan hi in cin ah maw. A hun ciangin ah zong, video tomno ahi zongin ah, tua ciang result te ahi zongin ah a hun lapin ah hong tangko kik ning ei maw. Ok, man nai lo deuh. Hih tan dong hong etsakte tungah lungdam mahmah ei. Ka lungdamna kong lahna in ah giveaway khat hong bawl ning in ah, tua giveaway pen bang hiam cih leh hih video public in ah hong share sak un la, tua khit ciang caption ah tukum Zomi League lakah puan kua hoihsa pen cih hong atsak un la maw, tua pen caption ah. Ciang hih video comment ah, champion kuan ngah ding, tua khit ciangin ah best player kuan ngah ding cih comment ah tua tegel dotna nih hong dawngsak un la maw. Tua a mante giveaway football jersey hih a nunga ka koihte mah de, Man U, Chelsea, Barcelona, Real Madrid, na deih dandan uh player version, no min no number tawh hong pia ding hi. In ah na vekpi in good luck. Lungdam ei.